Ҡәҙерле дуҫтар, һеҙҙе Башҡорт теле көнө менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Һеҙҙе ҡотлап, ошо шиғыр юлдарын уҡып үткем килә. Теле барҙың ғына иле бар тип әйткән һүҙҙәр тора мең алтын. Телең, ерең, динең изге һинең. Ошо өс тағанға таян һин, халҡым. Ә хәҙер муниципаль район хакимиәттәре һәм район ҡоролтайҙары араһында еңеүселәрҙе иғлан итәм. Беренсе урын Стәрлетамаҡ районы, икенсе урын Миәкә районы, өсөнсө урын Борай районы, тағы ла өсөнсө урын Асҡын районы. Барығыҙҙы ла ихлас күңелдән ҡотлайым. Алдағы көндәрҙә уңыштар, ҡыуаныстар, башҡорт телен һаҡлау өсөн яңы ҡаҙаныштар теләйем һеҙгә.